Luath Fheirmeoirí. Go dtí thart ar 10,000 bliain roimh síost níor tháinig aon arú ar thíl na naoine. Lean siad orthu ag fíoch. Agus I bailiú toraí, cróna, cuireadh, uibheacha, plandaí fiáine agus méil íon. Ag an am, bhíonn tír clúdaí le crainn ar nús be, leabhán agus dair. Be, leabhán, dair. An sin thosa siad a leagan na crainn. Dúsáid siad túanna chun na crainn a leaga. Bhí go leor grágáin, stumps, fáca. Mar sin thóg siad an talla le fáil réaló. Párcanna. Rinne siad ballaí cluiche timpeall ar párcanna ar nús na cinn seo in acha chéide I gContae Mhaigh Eo. Nuair a bhí an talla glánta, dá siad baraí ar nús cruinneacht agus orna. Cruinneacht, orna. Anmhaithe. Rug siad grím ar anmhaithe ar nús ba, cuide, mucha agus gabhair. Ní rá ar a fíoch níos mó, mar bhí siad an anna hainmhaithe a cheannsú. Chiallaigh sé seo go raibh siad an anna hainmhaithe a chuineáil in aice láimh. Áit chónaithe. Ní rá ar na hainmhaithe a leanúint, mar sin thóg siad tithe buanna. Thóg sé sin seanstóibh scileanna nua a ólam. Potaireacht. Dólam na daoine conas potaireacht a dhéanamh as cré. Bhí na potaí iontach tábhachtach, mar bhí siad an am bia a stóráil ionta. Dúsar na daoine potaí mar lampaí freisin. Líon siad na potaí le rúineabeg sáil anmhaí agus las siad é. Bhí crá dronalógach ar na tithe ag gContae Mhaigh Eo. Chuir siad stoc crainn ina seasa sa talla. Chuine siad san suas an dian. Clúda siad an dian le taí. Fágadh Paul beg sa dian, chun go bhféadfadh an deartach dul amach. Chun na ballaí a dhéanamh, daoine na daoine brannse le chéile agus clúda siad iad le láimh.